Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Marc 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ziyánor acá gorí táikko, ónora acár mazé salim, biccác nái. Baki hoto musibotor, hoto théramera zobanar bútotti insáf fon hoódde hín durór hotá. Insáf fon hoódde hín durór hotá. Ónora Yukrein edde ar Raciyar maramari dekíle Bormar halotoré buzí faror de yían ot fai. Yukreinor mamela, ze Raciyar mamela, duniyanor ezzonore ezzone maredde héçe, ze tottor doñr doñr insanore nuksan gorédde cis ókkol estemal gorédde asé. Iín dekíle ónora buzí farodde ki, Bormar halot hoddúr soledde yían. Kiyá hoódde óile, Raciya hoódde cis íbaye Bormare bicí sáñdde. Te hé hísafor uore ónora ki buzí faror? Ar zettóbar Bormar babote mamela ó, hétobar duniyar bar kule, Bormar bar kule duniyai ziyán asé, yíanor mazé ekkán ekkán maramari, ekkán ekkán ói boi táke matamati. Te hétolla só añárar gan hono nizam mari zaibou ni buli hoiyóre, Mog Borma ókkole sinta gorér. Añárar gan no, tarár gan nizam mari zaibou ni buli hoiyóre tará sinta gorér. Mamela ekkán ettór ói gel goi, koum hodún óre maramari gorát dilam. Hono iín nizam mari gile goi de koum asé de iín Bormaye mariyóre fúrai felaibou. Koum asé de iín Bormar militariye mariyóre fúrai felaibou. Hono nizam mari zar goi ni, zaibou goi ni. Itarár lorai bicí ódde óile, híkka bec zudi manúic firi zar goi de óile, añárar híkka bafer hozone muaite muaite tuliyóre ekkána gorí muaittam falon goríbou de, héddur óibou de, héndilla ekkán cis bafe. Bicí issá. Tóile añárar ziyán ekkán ehón ICJ mazé mosla ehón ziyán dase añárallai kuthot mazé bisar soler, yíanor fúnani kuthé óite fare 2 mac baade dibou, 1 mac baade dibou. Yían akiri. 2 mac baade, 1 mac baade dibou de héçe Rohingyare zudi jenosaid goijjé de hían, jenosaidot tin dhoilla, sair dhoilla dóra asé. Héçe bútore zudi hían zudi tará zari goré de óile mamela oinno mikká, oinno kuthot zait fare. Lekin oinno kuthot gilé yó eçé yó roiyé mamela. Mane, e kuthor mamela fúrai gilé goi, jenosaid karar di félailé oinno kuthot zaiboi. Bormaye inka gorát táikke, Gambiyalla moddima goijjum en hoór, Rosiyalla moddima goijjum en hoór, en goijjum, ten goijjum, tará uggúa ulfatari hoóat táikke, maincé hoó de no nuwa. Bicí hotár bosor ókkol asé, kintu kiccú hoóat táikke. Mogor hín kiccúr hákikot nái, ICJ kuthé amín cá goríbou. Héçe yó honó beggín buzurgó sáb no. Toi kiccú ne kiccú ekkán gorbor óit fare, honó decót dabba foille yó, yó, tará lori zait goi fare. Biccác nái. Te hé hísabor uore aró 2 mac foijjonto, 1.5 mac foijjonto asé. Tará kuthé de asé, amín cá goitté notis tulíte. Ítara hoddúr buzí fariyóre, hoddúr insáf Rohingyare dibou hoódde cis yíanor uore. Ehón ar nái. Entezar goró. Yar baade no oinno kuthot zaibou de mamela, híntu Interpolot zaibou, híntu de asé ítare Borma sorkarore dóribolla kiccú na kiccú ekkán militari sorkarore Min Aung Hlaingore dóitto hoibó, aró hozonore dóitto hoibó, en hoibó, iín eriya lamba asé. Ei lamba iínor mazottí gaib ziyán dekóra, ehón giyói 3 bosór, 25 Agost 2017, mane 2017 óite dóriyoré 17, 18, 19, 20, 21, 22, 5 bosór soler. Ne, 4 bosór soler. Tóile endilla ar 2-4 bosóror ziyán ekkán mazottí gaib ziyán asé, gaib yíanor bútore zudi onora mukammal Onorá nize baze uggúa zodi sorkar boni giyó goi de óile, zaga, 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 bekkín nizor uore aní félai faijjó de óile, tóile ba untí bisar far fóti fóti añáráttu manúic asé, añára gín añára sai, en hoói fariddi. Untí bisar far fóti fóti kiyá mamela híntu neelibó, híntu neeli oinno kuçót zaibó, híntu zaiyóre manúic dóre de hé kuçót zaibó, waring bair gorí dibó, dhakibó, nuaibó, ekbar, duibar, tinbar waring dibó, yar baade dóribolla hoibó, dóri loi zaibó, hín dóri fare né, ek decótte ar decót zaite dóri faribó. Hín beci dure. Héçe bútore udda zodi kissú añára karwai gorí zodi añára sistem dec solai fari de, endilla sistem bañdí félai fari de óile, añára rait far fóti fóti añára ciciyanore ki gorí fari de? Kari gorom gorí fari de. Worna ódode Mogor átot zaibo goi. Mogor átot gile ki óibo de yíanore ki gorí báfiso? Mogor átot gile ki añáráttu manúic no táibo? E sular mazé Mogore diyóre añáráre cácon gorá foribó. Mogore di itaráttu de manúic nái, to baáttu yó manúic goilto no dibo honó duniyaiye, UN e hodin rái faribó. To manúic nái, tóile tuáñra Moge goríbo de. Zein ehón Bormaye goijjé. Kiyá? Bormaye ziín goijjé hín musolmane azadi. Azadi haréçe, azadi adduro zikka réçe accíl de. Ham adduro zikka fail de. Dustó tuñí goró maijjé duwa. Kiyá? Nizottú honó part nái. Te yó dhoraiyé de. Musolman banai no fare lamattú tuliyóre. Te yó dhoraiyé de. Lamattú musolman tuli aní faittó. Zaga, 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 kiccú ne kiccú tuli aní faittó. Tóile te hókumot gorí faittó, sorkar te boni faittó, sistem aste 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 átot aái zaito goi, héndilla. Lekin musolman zettót no tule, híte ezzon giyói lamar gún eri giyói. Híte ezzon uormikká giyói lamar gún eri giyói. Te loiyóre, manúic loiyóre, gaib beci ói giyói, zaga beci, faisala beci, maze fasala beci dhoóñr ói giyói. Tóile akér foijjonto tattú báfi sinte sai, mui ezzone tohóno ettór yiánore naingorí nofarim. Aró Mog musolman hoiyóre ekkán hotá neeli zaibói. Haçahaçi, maramari, dóradóri. Cúruttu loi táiye tugor goi. Onsingyare gorát diyé de. Onsingyare goijjé buliyóre, diyé buli, aijja musolmanor e hálot Bormar mazé. Onsingyare diyé buli musolmanor e hálot Bormar mazé. Na ekkán musolmanor siti asé, na musolmanor ekkán sira zaga asé, toi na kiccú. Kiyólla? Ehónor wokto zendila soler, endila óiye de. E sulat duñitte duñitte musolmane duñitte duñitte rait fai Mogor di fela foijje, Bormare. Ehóno musolmane duñitte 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 sira ekkán rait faibo, tuáñrar Arkan tuáñra sira gorí felo ekkán zodi seilla fa, faileyó Moge sistem banai raikké de Mogor di fela foribo. Hétolla gaib zeto beci ói eto gomor. Rait aite aite añára toiyar óite óite. Mazé zaga ziyán asé, yían zodi añára mozbut faidde óile, doratori naloi faridde óile, incáallah, incáallah añára hámaka sorkar boni fari, yían garanti, garanti. Allaye zodi toufik dile. Lekin nizor kamiyabi loiyóre ar zone añáre medal dibo de. Aññí boli dóriyóre añsár diyóre uitaré félai faillí, toi furot asé de. Refari, pelizar ókkol zará asé, ítara añáre ki goríbo de? Ite uitaré añsár diyé, ite waki medalor laik. En hoiyóre añáráre medal dibo de. Añára zodi taráre añsár di no fari, tóile añárar gódda hariyóre uitaráre dibo goi. Yián gom gorí buzibálla kucíc gorá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.